Jatuhlah daun nate batu, jatuhnya dake medan bayek. Lama kita ndak bertemu, kini bertobok kita balik. Allah menanam anak padi oh awak di sawah malang menanam anak padi padi lah batanam larang Jawa ampe ladu padi lah batanam larang Jawa ampe ladu ona nomor ladu olah kaset la abi kinilah kamasue oka nomor lati goe tonton YouTube larang rantau hola tonton la YouTube
Mai la mulai pemandian selesai mai memandian ona mengali kubur laju sudah mandi agi kain kapan ukuran solat basolat kan ukuran solatnya bersolatkan itu kalau kau dipandang indah to bilang lamo-lamo oleh selesai mai bersolatkan labadi bawahnya kepandang kuburan diriangkan bersama-sama Tuhan. Diriangkannya bersama-sama sedang di jalan kita bilang indah to etong lamo bana ode lamo bakal lamon sedang jalannya jalan jualah sampai kapan dalam kuburan yola di sinan kok dilihat mai lah masuk kubur ditimbun mai nak nyolai selesai mai batimbuni nambah banyak babalik pulang Tuhan. Ona banyak babalik pulang tumpak di badan Santi Dewi baduo jo badan yeka ibu hati bukan kamain yo ayah nyobana nama ningga kota di badan apa cukong ndak lulus anak jadi polisi ndak tercapai kana baik Tuhan. Hendak tercapai doakan baik di sinan kalau kau dipandang tak guna to etong lama di sinan kalau kau dilihat Hodek lamo pak bakal lamuan nambahnya ala babali pulang lainnya nambah tiga itu badan Tuhan Santi Dewi Pai. Baliknya dari pandam kuburan setelah tibanya di rumah kok rumah lah babean badoa balik di bukit dibaca doa nak nyolai ala selesai baca doa di sinan kalau dipandang Hosa malam jodoh malam tiba di malam nang katigo mengaji rang bersama itu kalau Nabi aso Tuhan itu kalau nyawa Nabi aso sudahnya malam nang ketiga tentu sampai ke malam sampai lah tiba di malam 5 lah sampai ke malam 6 malam 7 mengaji juo abi hari nyosar itu abi hari baganti hari tumpak di badan Santi Matuma Santi Dewi duo jo badan diri yeka ibu hati pae indak tabado Tuhan
Oi bo hati nyoa indak tabado di malo hati indak kaibo di sinan kalau kok dipandang mangkonyo ibo dalam hati ayah bana nama ningga kesayangan badan Santi Dewi baduo jo badan yeka hoti gojo anak sekalian kini Pak Cukong pai lama ningga Tuhan. Oke ni Pak Cukong bana nama ningga di malo tak kaibo dalam hati di sinan kalau kok dipandang. Tiba di 3 kali 7 mengaji ju orang bersama orang sadang baibo-ibo. Indak disiko di palamo sampai di 3 kali 7 iyolah badan apa Cukong Tuhan. Abi hari nyoba ganti hari kalau nan badan buyong wandi tentu lapai tampe dinas. Kok dolunya dinas di Pasar Baru yo di Kapolsek Pasar Baru kini pindah dinas ke Kambang Tuan. Oke ni pindahnya dinas ke Kambang di sinan kalau dilihat jadi Kapolsek di Lengayang di sinan badan diri wandi. Sadang di sinan ninyo dinas yo indak dietong lamu bana. Balam taranggo ate tanggo manyang tahu rakyat pintu salam ta'azim badan kita alias sakete tentang itu. Yo alia kabake mande Santi Dewi dia alia kabake mande para sayan badan diri mande. Anta ganjaran dinan satu anta ganjaran dinan kuaso lagai badan marasai coy itu dulu kekayaan. Kini kekayaan Nabi di anak nantuonyo ambil di anak namandanga awak tahu sie dari rumah Tuhan. Awak tahu sianya dari rumah kekayaan diambil sadonyo di rodini iyo lainyo bini codot itu anak-anak nantuo. Kekayaannya kuasai disieli yo bini dari anapi itu anak na nomor 2 mande tahu siapa dari rumah Tuhan. Mande tahu sianya dari rumah ndak guna to etong lamo bana para sayan badan diri mande. Di ma pondok badan urang di sinan mande basarahat di sinan manompang tidur di ma palantarang nang kosong. Di sinan mande bagole ba itu para sayan mande Santi Dewi kalau nyo nasib badan mande yo pak. Minta sidaka ili jalan minta sidaka balai ka balai ba itu nasib badan mande Tuhan.
Oba itu nasibnya badan mande ndak guna to etong lamo banan ndak paralu dietong lamo disinan kalau kok dipandang ho takana juo di badan mande takana anak nambonsu nambah namo pie santi dewi suaminya badan sieka Kotakana sabana na bonsu dipabagaikan anak nang ketik di usianya diam saja diberangi ndak kamanjawe kotakana elo anak nang ketik manangi mande pae samo seorang Tuhan Manangi mandenyo asamo sorang aye mato badarai-darai mau jalabe aye mato tekana kanana lamu-lamu Hokok laya dia dulu awak kana mungkin tak jadi bantu iko kok arato dibagi samo dapet kok dibagi arato samo banyak Ko antana nambonsu membalik guno tapi awak berpalimpangkan gak sayang awak kanan tuo gak sayang badan kanan menanga mangko marah saya alai bantu kini Tuhan O mangko marasainya bantu kini ndak guna to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana Ho disinan kalau kok dipandang tinggan mandi sedang menangis sedang duduk di palanta to japui badan santi dewi sedang duduk Hojo suami pae O sadangnya dua jo suami nanti mungkin nanti kana tainge na lamo Ho harapan gadang kapak cukong ayang ke meninggal pulau ba itu de inyo nanti kana mande awak terlalu ke jam O mande awak terlalu kejam mande terlalu kejam bana ba itu kalau kok deka anak apa Oh tapi niatnya dari hatinya badannya tumanyo senti dewi baduoinyo jo suami onde abang dangakan bana ko ado anak bakaluangan ko lai anak perai dinas kok kita cuba bang mencalik mande to calik mande jo bapak ke daerah Sindopuro O lai kok mande ado juo lai kok bapa ado juo mandanga katoco itu jawaban suaminya onde dia kandung santi dewi
Oh iyalah ibu badan wandi itu bukan urusan abang, tak gantung di badan santi kok ingin mencalik mande barang ke awak ke korong kampung dia. Oh barang ke awak ke korong kampung, nanabang indak do diek kamalarang, nanabang indak kamanaga batigo awak samopai. Oleh jale di badan diri santi, sasalah-salah badan mande, ndak kadurako do mande ka anak, sasalah-salah badan bapak. Ndak kabadoso do bapak ka anak, tapi kok anak punya salah, kok jaso mande bake anak yo dia. Kok jaso mande dengan bapak, ditungkui pima badan yo piti, dibungkui badan yo piti, jaso mande ndak kata balik, mangkonyo abang dia ndak malarang tuan. Oh mangkonyo abang nyo tak malarang, ba itu bana kato inyo mandanga kato suami tamanuang badan santi dewi elok bana suami dape. Oh dari muda sampailah tua, ndak pernah mengecek kasar, ndak pernah berkata kare, tetap mengecek lunak-lunak. Coy itu kejam bapak awak, coy itu kejam badan mande. Oh disabui nyo kaman calik bapak, disabui kaman calik mande, suami ndak do berang nyo suruh pulo na lainyo. Alang mulia apa hati ka Tuhan. Oh alang mulianyo hati kaba itu kalau kau dipandang di sinan, kalau dilihat abiarinyo baganti hari. Oh tibo hari saratu hari apa cukong mengaji-ngaji di rumah balik Tuhan. Oh mengaji-ngaji di rumah balik, di sinan kalau kok dipandang, ndak guna to bilang lamo bana, orang sadang barami-rami mengaji-ngaji hola ate la rumah barami-rami ate rumah itu kalau kau dipandang. Oh ndak guna dia tong lama, ndak perlu dibilang lama bananan malam semalam itu. Oh selesai pak mengaji-ngaji nam baliknya ala babalik nampai ala jopai tinggal orang ateru. Oh mama
Oh tinggal orang ate rumah baik tu kalau dipandang ndak guna to etong lamo ndak perlu dibilang lamo bana. Oh agak saja pak di badaninyo. Onan malamnya semalam itu ala lati dua sarumanya barisu ari kok dibilang Tuhan. Oh barisuknya oleh kalau dibilang agak saja di badaninyo. Ma'alun saja inyo tadi kalau na badan buyong wandi lapai ketampik tugas latarui inyo kalengayang. Ba itu kalau kok dipandang indak to etong lamo-lamo sedang disinanyo to tinggan to japui kakak Santi Dewi nambah namo Piro dini Tuhan. Oh nambah namanya Piro dini disinan kalau kok dipandang semenjak mandelanya usia nak tabah dosa nang di hati. Oh sanang taraso dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro sunyi di dalam pemikiran nan cilako wala nyopai nang kamanya maklah barangke. Oh tinggal lainnya hati rumah baik itu badan sirodini baduo jo badan codot Tuhan. Otamasu adik namandangan nama-nama si upieli anapinya nama suaminya samo bahagia keduanya. Yo kekayaan ninyo nampunya baduo saja nama bagi baik itu kalau kok dipandang indak to bilang lamo bana ndak guna to etong lamo. Naninyo sadang bersanang-sanang namande indak takana mande bau sie lupo sajo Tuhan. O mande bau sienyo lupo sajo ndak guna to bilang-bilang lamo. Abi harinya baganti hari, abi hari baganti pakan, nabi pakan baganti bulan, tinggal sedang bantu itu to japui mande kandunginyo Tuhan. Oto japui mande kandunginyo disinan kalau kok dipandang nambah namo si upi wati kalau nyopara sayan mande. Hokok lai dape minta sidaka lai nyo makan badan mande tapi bilo ndak dape minta sidaka batan awak kelaparan ba itu nasib badan mande Tuhan. Oh awak bertambah tua jua menandoan mandela gae menandoan awak lalita berjalan lepakai tungke ba itu para sayan mande nambah namo si upi wati. Oh salangkah berjalan nangok mambui ba itu kalau kok dipandang mande berjalan tarui ju minta sidaka pai
tiok rumah Tuhan. Oh minta sidakanyo hati rumah itu para sayan mande ndak guno to etong lamu ala kato mande. Kok lenyo Tuhan ala pengasih jo penyayang. Kok le ibu mencali ambo. Kok masih anak nambon suado juo. Nambah namo Piek Santi Dewi cukui suaminyo nambah badan yeka pertemuan awak jo anak pertemuan jo badan Santi Dewi. Ho ambo badoso bake anak awak basalahnya kami nantu pertemuan laya alai jo anak nan bonsu Tuhan. Pertemuan badan diri awak baitu bana kato hati mande inyo mengecek sama sorang. Oh sedang berjalan yuo litak badan indak tabado awi tubuh indak tatan awak ndak ado pakai piti. Oh ada rumah orang sedang terbuka meminta badan diri mande onde nak kandung nempunya rumah. Oh agiela nasi nak gak sepinggan agiela ye gak segale ama jak tadi alun makan nama jak tadi na alun minum dona. Hoba murati lana rana mudo na ba itu kato badan mande opa. Oh inyo ba ibo juo dapik lo nampunyo rumah gak pamerang kato nampunyo rumah. Kok boleh minta kok boleh agi bagi indak bau sao badan ambo Tuhan. Ndak bau sao doa badan ambo ba itu kato nampunyo rumah pintunyo tutuinyo ampean takajui mande manangan bajalan yuo sama sorang. Oh angin pane ndak tabado dopa awak bajalan pakai tungke yo mae. Oh salangka kaki berjalan salangka kaki bangari litak badan indak tabado awi tubuh indak tetan nangok sasak badan melita yo mak. Oh menangi mandi sadan jalan onde nak kandung Santi Dewi. Kok lai masih duit juo pertemuan laman nak. Hojo Santi Dewi ona mandi ke jam kabake Santi nak. Oh mande jai sarato bapak yona bapak limpangkan sayang ke anak kalian bertiga sama gadang. Oh mande gak sayang kanan tuo bapak gak sayang kanan mananga kanan bonsu banci talabi takana elo. Oh Santi Dewi opa ba itu bana di mandenyo Tuhan. Oba itu bananyo di mandenyo ndak guno to etong lamo mande bajalan tarui juo. Oh panek dek lamo di bajalan di mande totibuan. Oh la lewat daerah lalang panjang la sampai kai haji tibo mande dirimbo panjang bajalan kaki pak.
Ho samo sorang yo pae babalik-balik jalan mandi. Ho di malon dak kabar balik-balik kok tiba di hari kami itu balai dia haji mandi di sinan minta sidaka. Hokok tiba lopa di hari Selasa kabalai lasa minta sidaka. Kok tiba di hari Rabu kadang-kadang ke sungai Tunu kadang-kadang nyokalakitan. Ho minta sidaka ili balai ba itu nasib badan mandi Tuhan. Baik tu nasibnya badan mandi ndak guna to bilang-bilang lamu agak saja di badan mandi abi harinya berganti hari awak berjalan bantu itu. Kinilah sampainya kalakitan tiba di daerah silakitan di sinan mandi bama bala pelita manompang di palanta urang. Kau sadangnya duduk di palanta lakanai usia lo dinan punya rumah lakanai berang lo dinan punya rumah takui anaknya nampak amat Tuhan. Otakui anaknya nampak amat baik itu kalau kau dipandang di malu anak orang dak katakui baju cabai dak mandi-mandi awak sebantu orang gila baik itu kalau mandekan ruang. Kau di sinan kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana tinggal mandi di sinan to japui upie. Ho Santi Dewi pae. Ode japwe opie Santi Dewi ya lamande buyang awani. O sadang di rumah jo suami bagala-gala ate rumah niat lado dalam hati. Oh ala niat dalam hati ditunggu kat 3 bulan lagi awak jalan-jalan ke pesisir jalan-jalan ke Indopuro sambil mencari ayah joma ande pae. Oh awak sambil mencari ayah, awak sambil mencari mandi, baik itu kata badaninya nak guna to bilang-bilang lama. Oh di sinan kalau kok dipandang agak saja di badaninya. Oh itulah niat dalam hati, batanam niat dalam hati, kandaknya jalan pae kapasisi Tuhan. Oh kandaknya jalan kapasisi itu niatnya hatinya Santi Dewi ndak guna to bilang lamo bana.
Yo indah disiko di palamu sedang niat sabantu itu tinggal badan santi dewi tojapi anak badan inyo sedang nyo dinas di lengayang tuan. Oh jadi kapolsek di lengayang di sinan badannya dinas sedang nyo awak dinas juo ndak tabado senang di hati kalau salamu sedang dinas masyarakat batambah elok di malo indah kakak elok kok sempatnya duduk di lapau batamu orang sedang main sedang baju di lapau-lapau bakato badannya buyung wandi oh apa nan sedang main oh udah nan sedang duduk jangan takwi lo dah bake ambo jangan takwi lo lay udah main asa jan piti ate meja ba itu saja katoinyo. Tapi kok tiba dari Padang, tapi kok tiba di Painan, itu bukan tanggung jawab ambo dai. Bukannya tanggung jawab ambo, jangan kaban lo ambo besok kandak manangko. Tapi kok boleh saran ambo, kok labau mu lewat 35, judi jangan dikacok juo. Tolong pacok dah kamu saji, solat lalai tiok wakatu, jangan baju di judi juo tuan. Mangko awak barani dah mengecek bantu itu kalau nyo dasar badan ambo duo jo mandi dengan bapak urang marasai dalam kampung urang tabuang dah di nagari. Tapi dek yakin badan mandi marangku awak kanan elok membawa jalan kanan bana yo mangko tak jadi bantu ikut tuan. Nanuda jangan salah sangko pulo ambo nda asli doda orang Padang ambo aslinya orang pesisir kecamatan Sipancong soal Indopuro nama kampungnya tapi Malang dah di mande ambo oh mande tak usia dari kampungnya usia di mande dengan bapak bak karano mande musikin karano mande orang banse tapi baalai kenyataan dek tangka badan mande ambo dek layado keyakinan mangko tak jadi mode ikut tuan. Jadi saran kabake udah bina nak jo rumah tanggo jangan asik judi di lapau jangan asik mabuk-mabukan ba itu kato badan wandi mananganyo mengecek balunak-lunak baranti main kasadonyo baranti minum kasadonyo tarimo kasih nak banyak-banyak bagi sangaran na holakanan laelo bagi saran kanan elok terima kasih badana apa
Omandanga kato coy tu lasana ngati badan wandi laya dosa jonan dilapau minum nyobayan kesadonyo tuan. O salasai minum nyobai barangke wandi kakantua wandi pai urang mangecek sebanyak iko dinas di lenga yang lain lo caronan sorangko lain lo caronyo manunjuan yo nantak kemungkin nyo diawa nantakana barani nyo mangecek liku-likui duitnyo nani nyo indak kekaberang nani nyo indak kemalarang. Oh tapi kok mandanga kato na mudo tu iyo lo kato badanan mudo kok lewat umur 35. Oh jangan baju di bampo juo jangan minum juo nyotu mai lielapo jagolana dengan bini tuan. Oh jagolana dengan bini jadi sabutan dirang lengayang jadi sabutan dirang kampung iyo di pasar silengayang iyo di daerah pasar kambang mangkonyo jadi sabutan kapolsek nambaru dinas iko kapolsek kaganti contoh ganti teladan dinan banyak tuan. Ganti teladan dinan banyak baik itu kato orang nan basamo coy itu kato orang nan banyak masyarakat bertambah sanang masyarakat bertambah elok baik itu kalau olah kok di lapandang oh indah to bilang lamo bana ndak paralu to tong lamo di sinan kalau kok dipandang coy itu kata masyarakat. Oh agak saja di badan ninyo abiari baganti hari abiari baganti pakan. Oh abi pakan baganti bulan sabulan yo 2 bulan di sinan kalau dipandang mana lepon mandekan duang wah. Andi mae mana lepon mandekan luang mawandi ala kato mandekan luang ngonde nak kanduang wandi nae. Oh bilo waktu nak bisa pulang mande ado para lubana ingin mengecek jo badan wandi mandanga mande nan mengecek sinan bakato badan anak.
Onde mande dangakan bana paralu capek ko wandi balik kok paralu capek wandi pulang hari kini pulang ke Padang ba itu kato anak mandanga kato rupo itu sinan menjawe badan mandi ojan taburu-buru sajo bilo kamungkin wandi bisa Oh bilo kamungkin nyawan di bisa ba itu kato nyomande kato sampai wandi mangece onde mande dangakan bana kalau itu namande tanyo ko itu nambah kaban danga di mande kato ambo kalau ditunggu kato bawandi malam minggu wandi babalie mae O malam minggu mawan di babalik ba itu kato badaninyo kato sampai sarupo itu disinan kalau kok dipandang O mandanga kato anak lasanang hati badan mande menunggu saja malam minggu Tuhan menunggu saja nyawa malam minggu maalun saja kok dipandang di sinan wandi kok dilihat hari tu tapi hari Selasa di sinan kalau dipandang agak saja di badaninyo de hari Selasa sudah lasari la Rabu sudah Rabu hari la kami nyotibo di Jumat la malam minggu babalik badan diri wandi Tuhan babalik badannya diri wandi deinyo paala babalik barangke dari pasar kambang honyo tampur daerah kasih putih hatinya janganlah di pamamang tiok bahkan dak lai bulie lapena dari kasih putih tababang daerah Padang Tae O tio bakana tio bulie pinta bulie kana kalape o lape negari Padang Tae menampu daerah ampiang para Tuhan Ola penagari ampiang para latababang daerah laisa balakida kuburan Cino ado nagari sungai Sirah Yo nampak lapasa si Suranti ala nyotibo di Lansano lape nagari si Lansano nyodoaki bukit Tarata lape di bukit si Tarata menurunkan nagari Talue Okok lape nagari Talue tababang bantu sungai Pampan latibo di tanah Kangare Tuhan Lape nagari nyo atanakare lanyo tampu pasawat tangkape mandaki oto nak nyolai itu daerah Bukit Pulai
Nampak liang babayo kelok gadang oto bajalan latarwi ju sadang oto balari ju madek lamo bakal lamuan panek dek lamo la oto jalan yo panek dek lamo to jalan latibonyo to pak di daerahnya kelok biawak seto tibo di kelok biawak menurun ke pancuran boga ndak guna to etong lamo lape nagari sipainan nampak la simpang bunga pasangnya tampu daerah Salido tuan. Ola penagarinyo asis Salidonyo daki bukit sulayang pandang alati bori Pasar Baru. Ola penagari Pasar Baru oto bajalan tarwidu sampailah oto katarusan niola oto. O wanita di oto bajalan nyotarwiju indak di jalan di palamu di ma oto tiboan malah tibo pak oto di duku panek dek lamo kabakalamuan madek lamo oto bajalan sampai ke daerah Sungai Lundang otuane. Ola penagari Sungai Lundang oto bajalan tarwiju dek lamo oto bajalan tibo di bate. Oto letadi one tuane. Oto bajalan tarwiju lalape nagari bate menurun oto ke bumi lape nagari nyo daerah bumi nyo daki si bukit lampu satu lape bukit balampu latibo di Sungai Barame oto bajalan tarwiju sampai ke gawang oto tangadi mae. Malalapenyo nagari gawang di sinan kalau kok dipandang marah jalan kaki daba itu oto nambiaso di ma oto tu kok dilihat di mati bonyo to tadi la sampai ke mato aye satu tibo di mato aye tababang simpangnya cecendana lape di simpang cecendana la nampak jambatan buai dek lamo to bajalan sampai oto kasu barang pangadang mae.
Masa to tiba di jambatan Subarang Padang Marah belok ke kiri oto bajalan Tarwiju. Tiba di simpang Ciek Lai belok anjo ke kiri balik. Tampaklah simpang Ciek Lai tababang rumah mandekangan wang maei. Mata babang rumahnya mandekan luang dak guna to etong lamo bana dek lah nampak rumah badan mandi. Baranti otonyo ditampeknya di ma biasa taga oto di sinan oto baranti. Lah nampak di mandi dengan bapak anaknya bana nala bang aliek maei. Yo anak nyobana laba balik ala turun dari oto setelah turun dari oto nyotarwi kalabu rumah manyobaco assalamualaikum menjawe ayah jo mandi alaikum salam kato mandi sarato bapak sekalian. Lah naik badan diri mainyo setelah naik badan wandi. Basalam jo ayah jo mandenyo duduk lawandi di kurisi maei. Maduduk lawan di kurisi setelah duduknya di kurisi di sinan kalau dipandang ayahnya ambil untuk minum. Lah minum badan diri wandi sedang minumnya wandi tu tadi mandenyo ala do duduk. Dua jo bapak sekalian batanyo anak bake mangande maei. Mabatanyo anak bake mande onde nak kandung tu mamande dangabana dengan awak kabatanyo batanyo kabake mande duo jo bapak badan ambo. Yo sabab ambo dipanggil disuruh babalik badan awak. Disuruh capek babalik apa tujuan badan mengandeng. Mandangnya katonyo dari anak Mandela mulai mengecek tersadu-sadu. Aye mato bantu kamanitia mencalik mande cuma nangi. Duduk anak di samping mande, duduk sarato di samping bapak. Honde mande sayang yo andi, manga mande bantu manangi. Aku sabab karano nyomaei. Yo aku sabab mande karano nyo cubola kaban mande abake awa abana kona mande tabana bana di mande nantakana. Manga sampai batu menangis ya orang menyakiti mande ado mande ko diberangi orang coage kabake ambu. Ba itu sekali kato anak mangko mande sarupo ikonde.
Memandang kato dari anak sinan menjawe badan mande onde nak kandung danga bana danga diwandi anak mande. Ndak ada orang memberangi mande, ndak lo ado nama baga mande. Walaupun bapak sekalian mangko mande mantuk menangi. Puluhan tahun nak mandi di Padang, nak mencuba balik ke kampung nak mandak mencuba dona balik ke kampung lunado badannya diri wandi masinyo lunado juo kini lah gadang nak bantu iko lah dapet lo jadi polisi lah jadi kapolsek anak mande. Ndak ada mande pulang kampung antalai duit jual ko badan bapak mande antai duit jual badan ayah antala mati badan mande. Ndak mencuba nak pulang ke kampung mande tadaga dengan bang apa nak Yo mande tadagaknya dengan ayah mande tadagak juga mande sawakatu mande lai masih duit walaupun kejam badan bapak walaupun kejam badan mande walau tahu si dulu dari kampung. Walau sayang lah nyomande aja bapak kanak nentu serato anak nama nanga namande indak nak kakadandam. Sasalah-salah badan mandi coa bana kekejam mandi namandi awak nak badoso. Sekejam-kejam bapak mandi namandi bapak nak badoso. Harus awak menjalang bang apa nak Yo harus awaknya menjalang mandi ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu. Jadi itu namande tangian de itu di mande nantakana dapet mande manangi pulo. Alangkah bodoh badan mande mangalo mande sampai manangi. Kok lah siap ayah jo mande mencari bapak dengan nenek iolah nenek badan ambo. Bila waktu ambo pai mangalo itu batangikan Mangalo itu namande tangian tapi letakana yo di mandelai rumah mande kandung letakana juo rumah nini wawa. Lekat takana di badan mandelai kok masih ngek juo ba itu bana katoandi. Danga kato nak simaan buni coa bana bangunan banyak coa bana pembangunan maju. Coa maju nagari itu ditampik mande nak kalupo na ditampik bapak nak kalupo ba itu kato badan mande. Memandanga katoco itu kalau iyo mande sabantu itu siaplah mande sarato bapak barisu awak kapasi.
Berisua kapasisi itu kata badan awandi Omananga kata itu laksana ngati badaninyo ndak guna dietong lamo ndak paralu dibilang lama bananan malam semalam itu alalati dua saroma anyoma Yo alalati dua nyo asaruma nyo alalati dua badani nyo sekalo lalo hari siang Onan pagi sepagi tulah sudah ganti pakaian Leklah sudah ganti pakaian tentunya baju ke di bawah Nyoba baju serap di badan mandela sudah baju babao letak di tas elok-elok naik antas sate oto tuan Onai antas sate oto nyoba piti sado sampai ba itu kalau kau dipandang di sini anak kabakato onde mande sarato bapa ala kok siap kesadonyo lain dak ado ketinggalan babalik-balik indah elok ba itu kato badanana Mandanga katoco itu nyokana kana di mandenyo lain dak ado ketinggalan onde nak kandung wandina ndak ado dona ketinggalan mola barangke badanawa na Omola barangke na badanawa mandanga katorupo itu Ho barangke dari nyobadani nyobarangke dari pasamudi pasisi nangkanyo tuju nan jauh kalau babalik nambedo mandi nak batamu ba itu kalau kok dipandang Oto bajalan nak nyolai lati bodi su barang padang marah kamato aye Yola penagari mato aye sampai kagawang oto tadi tuan Satola peoto di gawang nyotampu sungai barame mandaki kabuki lampu oto bajangalan mae olah tarui laju Oto bajalan tarwe juo lamo bakalamon di ma oto totibon la sampai oto kabung Ola peoto yo dari bungui menampu sekelok jari yang lati boto di batet sabala suok kantu tribusi
Oh nampak daerah sisi guntur tababang pantuk sungai lundang nampak negari baruang bala antai pae Oh nampak nagari baruang balantai lape nagari baruang balantai lati boto di duku satu lape oto di duku alalat sampailah katarusan lape nagari lasi tarusan tababang daerah Pasabaru bidaki bukit Sulayang Pandang alat sampai oto lah kasago Satola penagari sago alanyo tampu sisali dosa balaki dabungo pasang tibo di daerah Sipainan Satola pe dari Painan Batamu puncaran boga oto bajalan taruyu mandaki oto sakete manurun kakelo biawa nampak nagari tumanyonan langang Odisinan kalau dili de oto balari ju pane de lamo bakalamo anti bola oto mae odi batang lakape Indak to bilang nola mo bana lape nagari batang kape disinan kalau dilie oto bajalan tarui manarui latibo oto di tangalue oto aneh Ola penyoto di nagari talunya daki bukit tarata di malo tak kabaman wang di oto duduk galak mande Ola nampak la nampak Lape di bukitnya asyik tarata menampu kampung lansano Galak mandela nampak ke dalam jatuh ayam atau tuane Malape nagarinya silansano la nampak pasasuranti di malo hati tak kaibo sayang mande bapilih Malape nagari pasasuranti la nampak daerah Sungai Sira
Dioto mande duduk bapikir lamu joa mande kabapi sapa Lape nagari nyot sungai sira la nampak daerah lay di maluati nak kasusa lamo bana jo kampung carai lape nagari daerah lay tampulah kampung ampiang para dek lalamo jo mande carai gala ayala nampak Yo to berjalan yo atar wijo ndak guno to etong lamu dek sadang oto berjalan Yo tiba to di ujung aye lape nagari ujung aye Yo nampak daerah kasih putih hampir sampai oto di kambang Hampir sampai oto di kambang di sinan kalau dipandang tibola oto di daerah kambang Yo baranti otonyo di kantor kapolsek di sinan badan tampek dinasi yo lainyo buyung wandi Onde mande sarato bapak nak bisa tarui kini do mande kain do puro Ndak bisa kini do mencalik nenek barisuk sajo awak paindei Ma barisuk sajo mande awak pai sudah pel pagi besok baru pai anggaran pukul 10 walau lewat seketik tu biasa Ndak jauh lagi do mande do puro ba itu sekali kata anak Ari bertambah mande petang juo kok kini awak barangkit tiba malam di Indopuro ndak rancak awak mancali Eloklah siang kita pai jale nagari kasadonyo Yo jale nagari mande kasadonyo mandanga kato rupo itu lasana ngati badan mande duo jo bapak badaninyo Di sinan kalau kok dipandang lah turuninyo dari otonyo baranti di rumah dinas nyobao naik mandekan duang Molanyo naik de badan awak masuk lah mande masuk rumah Satu tiba di hati rumah bakato badan diri mawandi koma tampe badan mandi Yo duo jo badan diri bapak Kok lapa mande boleh memasak iko bare ado ditampe ba itu bana kato anak Mandanga kato anak lasana ngati badan mande Malasana ngatinyo badan mande di sinan kalau kok dipandang
Mandak guna doa dietong lamu ndak paralu to bilang lamu banari bertambah sanjo juo sanjo bajawe dengan malam yonan malam samalam itu ala lati dua sarumahnya Yo ala lati dua sarumanyo sakalo lalo ari siang apotano ari kasiang bapico murayate kayu bakuku ayam dalam kandang dak siang ari de ayam mandak siang ari de murai tandonyo ari kakak siang ma badara badarum larum bunita miang rang balari mata singko bantunya ambun nampi katabi matoa Manan pagi sepagi tu nawandinyo anak badannya tumasanti dewi yo serato badan yeka lalake pakaian dinas apel pagi nangka namonyo ba itu juo nabi aso Oye ndak to bilang lamo ndak paralu dietong lamo bana Oma alun saja kok dipandang deinyo sedang apel pagi ndak lamo kita bilangkan ndak lamo sesudah itu selesai saja apel pagi duduk di kantor buyang wah Andi mae duduk di kantornya buyang wandinya tu sedang duduk tinggal sedang duduk Oto japui mandenyo asanti dewi yo nangkanai usia dulu di sinan kalau kok dipandang nambah namo siupi wati O sadang berjalan jalan juo lasari semalam di nak makan nak tabadola padopa badan gae Tuhan O jalannya jale pakai tungke baik tu hati kok dipandang sedang berjalan sama seorang tiok meminta nak nandape O tiok bahkan tak boleh kanai berang saja diurang sedang berjalan jalan juo O di mainyo to tiboan latibo di daerah Kambang bajalan tarui manarui ado urang mande meminta Tuhan
Ada orang mande meminta lakanai berang badan mande kanai berang mande lapai ba itu kalau kok dipandang yo ndak guna to etong lamu indak dibilang lamu bana mande bajalan tarui juo la lewat daerah Pasakambang di sinan kalau kok dipandang mande jalan tarui manarui ampie katibo dake kantua kapolsek ala di sinan kantua nampak nyobaranian di badan mande dek nak tatahan lapat tubuh nyoaran sajo ke kantua iyo digae wati tadi tuan. Oh iyo digae nyawati tadi setotibo di dalam kantua mengece inyo sekali badak penbana yo kapolsek nambah namo si buyong wandi onde nak kanduang namu doi onde nak kanduang nangabana bamurati lanan mudo oh agila mande nasi sepinggan agila iye gak saragu lasari samalam oh indak makan dona mandang kato bantu itu sinan tapana badan wandi nyo ambil tangan badan gae tuan. Nyo ambil tangan nyo badan gae seto nyo ambil tangan gae nyo bimbing tangan sekali onde gae dengan bana ko iyo gae lun makan ko iyo nenek lun minum mola ketampe badan ambo mande ambo sudah memasak mola makan awak ke rumah bekokok lah sudah makan yo minum piti balanjo ambo agi tuan. Omandang kato dari wandi iyola dari namudo tadi bakato badan diri gae honde nak kanduang namudoi sabanya iko na urang nanado awak meminta nasi sepinggan sarato aye sagale janasi yo aye dapet kanai berang badan nalai oh kato sampai sarupo itu menjawe badan diri wandi onde dangan la digae danga digae elo elo oh jani tulo gae nambah sabui kok salah biasa sajo mola ke rumah badan ambo tuan. Nyoba oi nyo tumanyo gae wati ba itu kalau kau dipandang nyo bimbing sampai ke labu rumah satu tiba wandi di labu rumah baca assalamualaikum ho manjawe mande sekali dua jo bapak badan inyo mande jo bapak sedang di dapur Waalaikumsalam kata mande nyo tahu suara anak setola nyo jawe Waalaikumsalam naik lawan di dengan gangai tuan. Oh naik lawan di nyo dengan gae bakato nyo badan diri wandi onde gae dengan bana dengan kato simaan buni. Oh duduk lah gae di kursi awak imbau mande dahulu amandanga kato coy itu lah duduk badan gae wati. Oh satu nyo duduk badan gae. Oh wandi tarui kadake mande onde mande sarato bapak
ambil nasi yo cambung elo-elo 100 sambal sekalian 100 piring tuma untuk makan. O cukui jo air kaca basuh, o gae kola sari semalam mindak makan. Ibu awak mandai mencalik gae Tuhan. O ibu awak mandai mencalik gae, mandang kata rupa itu nyuambil di mandai pinggan sebuah, nyuambil air kaca basuh 100 gale sekalian. Baolah naik kadapan gae coy itu katonyo badan mandi lah nyobao di badan wandi nyobao pinggan sebuah 100 air kaca basuh ado bagale isi air. Hosinan mandelo lai kamambao nasi. Hosato mande mana tiang nasi. Ado basamba sekalian keluar mande dari dapur. Oh iyolah badan inyo cuma sekutiko satu keluar dari dapur. Oh satu lah nampaknya duduk di kursi mencali badan diri mande. Lapelah nasi dari tangan, lapelah sambal nyo pegang maratok badan. Oh Santi Dewi opai maratok badan ati rumah Tuhan. O maratok badan diri mande mananga mande maratok tepana badan diri wandi duo jo bapaknya dakik dapur keluar bapak si wandi yo lainnya buyung yeka nyo calik bana elok-elok kiro mintuo badan inyo iyo mande dari tumanyo tuma badan abadu ininyo. Ho mencalik mande duduk di kursi menangi minantu memandangi Tuhan. O menangi minantunyo memandangi 100 anak nambah 2 nasi lalape dari tangannya kaja mande sedang duduk maratok badan diri Santi. O maratok mamacik mande onde mande sayang yo Santi mengapo sampai mande. Ho bantu eko mandai mandang kato dari anak mencali badan diri mande jo mande lah marato onde nak kanduang Santi nae onde nak kanduang sayang mande ona onde yekai minantu mande maafkan badan diri mande mande kejamna oh bake kalian yona maafkan badan diri mande Tuhan. Oh maafkan badan nak diri mande jangan dibari dosa antak mati badan mande ba itu bana katoinyo mandang kato dari mande menjawe anak nambah 2 honde mande dengan bana yo mande. Oh dari dulu mande sampai kini yo mande. Oh nanawa indak kamalawan mande nang kami indak kamambanta kami sayang. Oh kabake mande oh mande ba itu kato anak badu Tuhan.
Ode inyo batangi-tangisan ketigonyo nawandi latapan sajo baru mangecek badanana onde mande serato aya mangamanangi ketigonyo agi tahu lah badan diri wandi. Komandang kato rupo itu manjawe mande sekali onde nak kanduang wandi nae. Ho awak barangke dari Padang, awak pai ka Indopuro, indak mencari nan lain. Iyo iko nang kadicari iko nan mande. Ho kanduang mande yonae, iko nan ini badan wandi nae. Oiko mak gae badan wandi mandang kato bantu itu tadang mak gae badan inyo marato badan diriana onde mak gae dang abana maafkan badan diri wandi. Hokok salah tadi wandi mangecek maafkan nyo cucu badan gae. Komandang kato bantu itu jawaban badan mande onde nak kanduang nak santina eyona holat sanang badan diri santi jadi polisi na anak sangantina lah jadi polisi nyo anak mande coiko kato badan mande sinan bakato badan anak onde mande dengan bana. Walau jadi polisi mak walau indak manusia ko samo sajo ba itu kato badan inyo. Komandang kato rupo itu nyo ambil tangan anak sekalian. Hoyo di badan diri mande sarato tangan minantu maafkan badan diri mande maaf kekalian kaduonyo yona. Hodek lah batamu mande jo kalian sekian lama dimancari baru kini mande batamu kok salah mande minta maaf nae. Kok salah mande minta maaf mandanga katoco itu menjawe badan diri anak serato minantu sekalian. Ndak ado mande wasalah onde mande dengan bana baola makan mande nak nyolai nyuambian nasi babali. Dek sayang anak kamande basuan mande nyo makan ba itu sayang olah badan la anak selesai makan yo minum yo mandian mande sekali. Sudah mandi nyo ganti baju onde mande dengan warna di maya badan. Di maya badan ambo mandanga katoco itu onde nak luang nan mudoi. Odanga kalian nambah dua ya lalambe di maningga kekayaan nyo bagi di kakak kalian makonyo mandekan usia.
Omangkonyo mandena kanai usia kekayaan nyo ambil di kakak nambah duo nyo ambil di upi rodini sarato laki nyo buyong codot nyo ambil di badan nyo tuma nambah duo iyo la upi eli bagai kakak tuma nama nanga sarato laki nyo banamu hanapi Robandanga kato bantu itu lah berang anak nambon kurang aja kakak nambah duo Bakatonyo mande sekali onde nak kanduang wandina hari kini awak ka Indopuro Kondak namu ete ang nak tu mama minta maaf Kondaknya minta maaf kamande kekayaan to jua bituan Kekayaan nak to jua bi mandang katoco itu dek mande nyoba nama aja La barangke inyo sekali Kalua oto pak di kandangnya Na nyoba onda oto ke padang tadi Nyoba oto dinas Ba itu kalau dipandang Barangke pak inyo barampe Ba itu kalau lakok dili Mande joni di bangku tangah Inyo jo ayah duduk di muko Barangke dari pasar kambang Indopuro nangkanyo tuju di malo hatinya namu sanang kakak ke jam sebantu itu ndak lama to di jalan Indak to bilang simpang jalan sampai ke pasar Indopuro tuan Oh sampai ke pasarnya Indopuro lewat sekete rumah nampak aiko rumah kato badan mandi satu nampak rumah mandinya Baranti sekali rumah bagandiang duo satu baranti rumah bagandiang duo rumah gadang sebantu itu Oh tumpak di badan si Rodini Sarato jod suaminya Nambah namo si buyong codot Sadangnya adoate rumah Tumpak di badan tuma diri Eli Sarato suaminya Banamo buyong hanapi Sadangnya adoate rumah Yo to baranti di laman rumah Nambaranti nyoto dinas Ba itu kalau kok dipandang Dicali oto sekutiko To kapolsek daerah Kambang Yo kecamatan daerah Lengayang Tekajui urang nambarampe Sadang nyodu ate rumah tuan Oh sadangnya duduk ate rumah di sinan kalau kok dipandang dak guna to etong lamo bana Ho turun lah urang nambah rampe Satolah turun nambah rampe Nampak lah badan diri mande Tak kajui orang barampe Nampak adienyo Ho sakalian pak Onyo sonsong di kakak nambah duo Sarato lakinya sekalian meminta ampun Kadik nambah suduo jo mande badaninyo Honda dia kanduang nambah duo Dan akan kato dengan mande Jangan ditangkok badan kami Maafkan badan diri
Oh jangan ditangkok kami nambah rampe. Kok ingin rumah jo tanah sarato jo ladang nyo nanado juala dia kasadonyo kami ndak niyo do ladang lawe. Oh kami ndak niyo rumah gadang saja lalu di panjaro dia. Oh minta ampun anaknya nambah duo ke kaki mande serato minantu sekalian bersujud-sujud bakek mande ba itu kalau kok dipandang. Oh de inyo pa upik santi tadi de inyo orang paibo kaduonyo. Oh sarato anaknya nang jadi kapolsek bakato inyo nambah duo siapo nang kamanang kok kakak. Honan datang kemari kini indak polisi untuk menangkok ikoko anak badan ambo Tuhan. Oi koko anak makakak badan ambo ndak ado do kamanang kok kakak nanambo datang kemari tadaga awak bakek kakak ba itu kato badan inyo puluhan tahun dibapisa mandanga kato dari adik manangi kakak nambah duon dia adik kakak nampal yang bonsu kakak wasalana kasih bonsu ye. Oh kakak masalah dia kasih bonsunyo ambil anaknya sekali namo terpampang di bajunya si Wandi namo anaknya nyopalun di induk nambah duonde nak kanduang Wandi naik gagak komana anak etek kok salah badan diri etek maafkan etek nah. Ho disi Wandi ona ho kaluai nyo manangi-nangi yo pak ho sadang manangi nyo nai ate rumah nyo ambil surek tanah je surek ladang iko mawandi surek rumah iko mana surek tanah iko mas surek ladang sekalian Wandi. Ho jual anak rumah nanado jual anak ladang nanado etek nak niyo bapisa jodoh sana etek nak bakumpul nak ho jual dia bonsu yo na ba itu kato badan ninyo Tuhan. Oh mandanga katoco itu baru nyonai ate rumah bayi yoinyo sekutiko balapan lasamo dudue onde te dengan bana sarato apa sekalian nanambo indak kamanjua tanambo indak kamam bagi rumah. Yo ambil dia tek serato apa tapi bajanji badan etek jangan dipacat tek badu sana bayi yo la o etek hola badan la etek. Bayi yo la etek batigo ba itu kato badaninyo ho kato sampai etek nambah duo la manjawe iyo nak kato etek nambah duo kenapa di kami kekayaan kami nak ada punya anak.
Oko ado anak adik kami nyona bonsula ado anak coiko kenapa guna kekayaan dia anak abi ladang sawit dia anak abi rumah gadang. Hokato sampai sawantu itu secocok inyo ate rumah Tuhan. Deklah secocoknya hati rumah berkumpuinyo balapan bentuk itu memasak bersama-sama dipanggil sekali tukang doanya baca doa selamat. Lata orang dalam kampung mansonyo pae ado tuma keluarganya nan elok seorang. Iyo keluarga dari Serdini, iyo anak adiknya yang paling bonsu kapolsek daerah Lengangayang Tuan. Osi wandi namo anak tu deklah baca doa selamat nam banyak babalik pulang tinggal lainnya ate rumah. Bakato adik na bonsu onde kakak dangakan bana danga di kakak na badu kami kabalik lai ke kota Padang. Elok-elok kakak di kampung nan mandi kambo bau kae. Onan mande ka kami bao mandanga katoco itu onde dia kandung dangabana kok dapet kato kakak disiko sajo samu tinggal. Kato sampai adik menjawe nak bisa dokak tinggal di kampung rumah di Padang kosong sangajo kae. Rumah di Padang kak kosong sajo kami barangke lai ke kota Padang ba itu kato badaninyo dek mandanga kato adik na bonsu nyolape bana adik elok-elok nyolape juati dan suci sarato muko nan jani. Barangke oto dari Indopuro la Padang nangkanyo tuju bande nyo bangao mae. Oka kota la Padang. Omande nyoba ke kota Padang nak lama kita bilangkan lape nagari Indopuro manampu silubu ubai tampak nagari lalang panjang. Satu lape di lalang panjang lati boto di bukit tampu daerah Haji. Ola penagari ayaji latibo di pasapungasan nyodaki bukit jari yang punai lalape dari balai lasa. Oti bola oto di Labuan Tababang si Padang Laban sampai ke pasar silaki tanah Oh sampai ke pasar silaki tanda la moto di balari la sampai oto ke Kambang Baranti di Kapolsek Kotma daerah Kambang nyotu ka oto da olu la nyambi oto la babali oto kantu tinggal di kantu pulang ke Padang la jo mandenyo antanan mande dengan bapak sarato nini badaninyo
Ndak guna to bilang lamo, sedang di jalan kita bilang dek lamo bakal lamoan. Yo indak to bilang simpang jalan, indak dihitung do simpang dape, indak dihitung do simpang tinggal kaja bakal simpang dape, kaja bakal simpang tinggal. Ndak dibilang kampung nalawe di mau to tibuan sampai oto kabarung balantai tuan. Sampai oto kabarung balantai, ndak lama sesudah itu lah tiba di Bukit Lampu, lah penagari Bukit Lampu, tampak daerah Sungai Barame. Satu lape Sungai Barame sampai kagawang oto tadi tuan. Satu tiba to di gawang marah ke Pasamudi, indak di jalan di Palamu. Ndak lama bakal lamuan lah sampai ke Pasamudi, baranti oto di rumahnya tuan. Baranti otonyo di rumahnya lah turun ninyo sekutiko turun barampe badan ninyo. Nancie badan diri wandi, nancie badan diri bapak nan seorang mandi kandung ninyo, nancie mak gae badan ninyo. Satolah turun dari otonyo buka si kunci rumah gadang sabantu itu ndak tanggung sanang hati mandi tuan. Ndak tanggung sanang hati mandi, sanang bana di dalam hati, sajuk di dalam kiro-kiro, sunyi di dalam pemikiran. Yo di sinan kalau dilihat, satu lati bola di rumahnya, kamarnya ala untuk mandi, siapkan kamar elo-elo. Onde mande dengan bana di siko kamar badan mande, kok lapa mande minta makan, kok awi mande minta minum, ingin balanjo iko piti ndak nangka kurang cie juo. Ba itu kato anak mandanga kato co itu yo sanang hati badan mande tuan. Yo sanang banati mande, yo sanang di dalam hati mencari anak nambonsu. Bapikir juo mande sama seorang coiko awak dulu berangkan nambonsu kamanantu pun kejam juo kini nambonsu membalik guno nang kabancian nang kayo. Nandi sayang-sayang jauh jo awak, nandi berangi namandang ake tuan. Nandi berangi namandake ba itu kato badan mande, dek mande lah tuo rupo itu. Awak lagai bantu itu nan solat ndak namu tinggal ndak ada pengerai mae. Ola mande nyot solat
Oi nak to etong lamo bana nak paralu to bilang lamo. O mande jo anak lawas sanang-sanang sarato minantu sekalian cukui jo cucu badani. O karate sure layang-layang jatuhnya di ate batu katana jatuh sularonyo. Ode anak jo mande jo minantu jo cucunya labas sanang-sanang yo sainggo iko kabadoluna lain lado pulo Okasawa menyabi rumpui ko ado penjahit patah jangan disimpan dalam peti ambil lado di tengah ladang ke tanah jatuh sularonyo yo karano sakabala watutui ko ado katonan salah. Oh jangan disimpan dalam hati, tolong dibuang ke belakang. Oh siril mai burapa sajo Tuhan. O katuko di dalam padi diambil di baladu ko ado salah kabakami rila jo maaf larang rantau olah sakali